Nos ta hunto cu vicepresidente, cu a wordo reeligi ayer un bia mas, señor Raymond Kamperveen. Señor Kamperveen, como parti di fraccion di Raiz, kico ta e sentimentonan pa awe aña parlamentario 2022-2023? Bon, manera nos ta bisa den bida, new beginnings, ta un aña parlamentario nobo, mi ta kere den y vooral cu ta un aña nos ta bisa uneven, hopi cos bon lo bay pasa, manera nos bieunan ta kere den e coni, pero mi tambe ta un bieuchi manera nos ta bisa, pero e realidad si ta cu cosnan, decisionnan grandi lo mester bay wordo tuma, cambionan cu lo mester bini den cierto conan y vooral mi ta kere un parti speech cu a echt atrae mi atencion ta e parti di nos muchanan, nos hobennan y nos adulto mayornan cu nos tin cu pone hopi atencion pa nan, vooral pa e salud mental. Si ta algo ta pasando den tur famia, mi ta kere hopi hende no ta pensa con pisa e koki ta den e famianan, pasobra no ta solamente un persona, un mucha, pero ta ful e famia ta biba conbibi cu esaki. Enton mi ta kere nos tin cu bay traha riba esakinan, duna mas asistencia y duna mas atencion y comunica cu nos hendenan. Como miembro di coalicion, kico ta e retonan cu lo kier mira pa gobierno di Aruba, e parti ehecutivo, tuma den e aña siguiente? Nos sa cu hopi bes esaki ta wordo poni, pero si e ta tuma lugar ta otro. Kico ta e retonan cu señor Kamperveen lo kier mira wordo logra den e aña nobo parlamentario aki? Bon, sigur sigur konan ku konkret ku mi ke wak i mi ta mi ta expect esaki sigur sigur di un di nos ministernan ku ta representando nos den gobierno kual ta minister Ursula Arends ta e solushon di problema di sushedat aki na Aruba no pasobra esaki ta algo ta biniendo ku e no ta fasil pero atrobe ta konhuntamente ku komunidat ku komersiantenan nos por logra pa hasi e parti di sosiedat òf pa nos por hasi ekonomia sirkular unda ku nos por tin ménos sushi ta yega na Parkietenbos i manera ta bisa ku nan sera en bèrdat e Parkietenbos na bienestar di nos muchanan i nos hendenan i vooral e hendenan den bisindat tambe di Parkietenbos. Señor Calvin, tur klas di éksito pa e aña parlamentario nobo komo tambe e visepresidente di Aruba. Masha masha danki Andry i danki na Telearuba tambe pa e oportunidat. Thank you. Felis dia.